Bangladec azad nóoiti añára honó mottó endilla rifuzi ówa hoijjé dé añára nódekí. Yar age eriya. Ende añáráre zulúm goijjé. Zedún Ruáingga asé edúne zulúm hoóde honnán, eddúr zulúm noó yar age. Añáráttu óde búço loiyé, tarfore de asé decór mazé ekká ekká soli furiyó faijjí. Pakistan amolot eri. Tóile ehón Bangladec óiyere loti añáráre ki gorá dóillo dé? Añáráttu ziyán tin hoiccá haçá accíl híyan uddúa loi félailó. Ar híyan de asé, ehón Bangladece de asé híin hoi faijjé toó. Hoi faijjé ar hítarattú de asé añáráre loiyére foicá hamaibálla bóli rasta yían kúille dé, forman lagedde óito gile, aññí ekkán ekkán hoi, tuáñra de asé buzibálla cesta goró. Hé bosór, ek bosór baade falla, Zofor Sak bóli hoiyóre uggúa accíl, furikkári. Híbare dóngco goijjé. Híbare dóngco gorí, baade bidofor uçíyere de asé, zettót kembor mazé de asé, 78-or kembor mazé zettót mazé ailó, tarfore de asé, kembor mazé añára dekkí. Forottú zaiyére manúic óiye zettót mazé rasta dure dure duñra cúru óiye. Baade de asé, e RSO bóli hoiyére manúic iínoré tuliyére de asé, folosi diyére de asé, bidaforore ki gorí félaiye? Mari félaiye. Mari félai, baade manúic ín yá 78-or mazé asé manúic ín fargarai no diti, yá no mare. No maitté agottú 78-or mazé manúic ín sutti goijjé bóli hoi fargarai diyé. Ekkán kessú hotá hagos fáça dua ki gorí faijjé de yían no. Tarfore de asé zaiyére, bidaforore mari féli yíantu hoó bosór óiyere baade ki goijjé? RSO ibá lokob di, uggúa RUF banailó, uggúa RSO banaiyére, toñca hodún gorí, hoiccá fuain decór fuainnín beggún ainné. Baade de asé, Baluháli thuñça híyantu maikbuwai ki hoiló? Decór de asé ail fata no raiyum. No táibo, héen hoi modarasa, modarasa ceñdi di. De asé decór manúic ín kusaiyére 91, 92 mazé liyailó. Liyaiyére 8, 10 mac háni goijjé de. Tiañ to loiyé, lobáraiyé, rifuzi deháiyére. Baade manúic ín diyériya, honnín? E RSO hoódde manúic ín di, ó hoillar babbá ókkol manúic ínoré ze zulúm goijjé. No buzó? Baade loizaiyére de asé, folosi di loizaiyére, molosi di tarare kissú Bormáttu aiccé de manúic, hás gorí Bormaiya hodún kissú manúic nái. Híinoré de asé, tulá di, hítaraye gar gorome. Ekkána óile de asé, dilor mazé de asé ki asé? Decór furani accíl do. Tará 94 mazé zaiyére, hé kúlu uçí no toóre. Ettú kól diyére, Bormá sorkarore hoi, híinoré baijjai mari félaiyé, fáçar fai mari mari. No buzó? Baade ze manúic ín ze eskuliya fuain, kissú kissú háfes fuain, kissú kissú moloi fuain, beggún mari félaiyé. Hone goijjé? E RSO fathi íne goráiye diya. Añárar laf goijjé náki gunari goijjé re báiyain? Tarfore Ruáingar balai goijjé náki gunári goijjé yián tuáñra soó. Forottú zaiyóre. Zettót yián to ekkána gorí nizame, 94 ma manúic kissú nurai turai diyére baad zate, zettót ókkole abar farai gel goi. Yián to ala 6, 8 bosór, 8, 10 bosór, 15 bosór no ne. Manúic foicá hama, foicá to hama goríbo, ek tula hái felaiyé, ar ek tula há forer, yá ar ek tula háibar lage asé, manúic ín nela diyére, tuáñra zen dehór, zero point maredde ín tuáñra zen dehór, Bangladecór parliament ó deké. Tuáñra zen dehór, manúic kidnap gorí loi zaiyére, gañraiyére, tiañ lodde hín, Bangladecór parliamentor maincé ó deké. Tuáñra zen dehór, e RSO ye de asé, ettú, soilfal loiyére de asé, Bormát dergói Mogoré, héttu yaba tebele tanidde, aniyére besedde, Bangladecór parliament ó deké. No buzó? Ar zin APBn fulice dóri dóri manúic RSO hoile no dóre, ARSA hoile dóre de ín, tuáñra zen dehór, ziyólodde Bangladecór parliamentor maincé ó deké. Tóile ínoré ulda sure kutubal kiyá ba? Manúic íne ek goríballa suzuk kiyólla de? Tóile ítararé banaiyé de decór e foicá hamaibálla, Bormár decór manúic ín foicá hamaibálla, matai aníbálla ín toiyar goijjé de. No buzó? Síletor ekkán gótona soó ba. Héçe eggúa ki boro uggúa de asé manúic mara giyé, yáre de asé íbaré dórha hoólla. Dórha íbar mazé de asé manúice thiañ de, beci beci foicá de. Tóile thiañ híyanor aijja 100, 200 bosór de honódin hísab no goré. Híyanor thiañ zeén de hín, honókka de modarasa bana diyó no, honókka de gorib gonda decítta maincóre hába diyó no. Ar thiañ hodún fade, bosóre hodún ó de híyanor income hísab de diyó no. Híyanolla uggúa fulicor uggúa ofisar, híba kende, íba de asé, eçé decór bútore de asé, beci sóiyi manúic Bangladecór bútore. Híba ezettór mazé híyan de asé todonto goijjé, baade de asé itará thiañ héttu loiyóre hái fele de hodún manúic nái né, hínde parliamentot manúic. Híine de asé hoi faijjé, hoi faijjé re íbar hamoré, tui sek no goris hoiyóre de liyaibálla buli dine dine de asé ki suspend goríba lage. Suspend goijjé de ere montri íba ekkán salaki goijjé, ki goijjé? Toratori de asé tala lagai, hodin foijjonto, 3 dinor mazé 17 lak hodún thiañ uiththé. Ela 100 bosóror mazé hodún uiththé hísab gorí sóo, 3 dinor mazé zodi 17 lak thiañ uiththé hoiyé. E cúnaiyo faiyé. No buzó? Te aziya, toi aziya de asé ziba Jamaat Islamor Moulana Cofik ne íbar nam. Híbaye ek zagat mazé zaiyóre hoódde, e ati ati hoóra, ya sóo ya aijje ya. Híbaye hoódde, hodún hóran mooni ókkolóre. Tuáñra eçé yiánor mazé hóran moóde ho bosór óiye? Hoóde kiyóttu 20 bosór óiye, kiyóttu 10 bosór óiye, kiyóttu, to tuáñra ebe zibon bór hóran moó ki há foré tuáñrattu? Te tuáñra honókka de manúic ói no faro né, thiañ hodún fo. Toi maincé hísab diye ki, edún fai ki, edún fai ki, edún fai en hoór. Toi tuáñra honó, ó ma, ítara hoódde ó bazi hoódde tuñí hodún ki ó na. Hoóde añára yiánot boibálla góttu aibár cót 400 tiañ aní agottú yiánot fun buái no buáiti tiañ 400 diya foré. Hodún? 400 tiañ. Halla? Hoóde tuñí buzó goi halla diya foré de, agottú tiañ 400 diya foré. Tóile ítara nizottú de 400, toi aram tulte saile 400, háibálla 400 no laibo, ar 600 diyattú bicí faibo né? Étolla hái no fare de. Hétolla maa foré de. Yá yó báiyain. E zin RSO bóli hoi manúic duñijje, zin ARSA gorí bóli hoi hoi marera, e manúic in hé manúic. Hétolla tuáñra zin dehór, tuáñra ebbere de asé, Amerika asó de ito dehór fuaibá, fúçot maze gañrai féledde. Baade de asé, Kanada asé de ito dehór. Te ítara failime no lage no deké? Deké. Hinde hamainna fut báiyain. Hinde tarár hamainna fut. No buzó? Zin, ki hoódde, aippa maippa zin hoór, in hítarar hamainna fut. Hétolla onora careful. Tuáñra zine de asé matáre laróra kembor mazé, añára PDF banaiyum, añára eén goijjum, eén hoódde báiyain, murot góliyore soó. Murot góliyore soó. Añára ítara giyar agottú, yián dec azad no goittí agottú Bangladec. Añárattú báiyain rifuzi ówa no foré. Í rifuzi hone gorédde? Í dec bái báiyore de asé ítara laf ki ódde? Yián de asé laf tuaitó sailé beci hissá Bangladecor. Kiyá? Tuñí 10 bosór, 91 giyó goi deri, 20 bosór táikko, tuñí duwá goru zuraiyó, tuñí kuriyari soil dola goijjó, zettó zendilla sóngram óiye hín hoós saádde monga, tuñí Bangladec fargarai diyó. E goru ói giyói, tuáñr soil ói giyói. Tuñí ore 1 bosór tái no faro, abar laitte fargarai diyé. Soil zará adá muli faiyé, gorun tuáñr 5000 tiya goru ar 2000 dileyé. Hétolla ítarar laf. Ar ítara zaiyére, bidecóttu zaiyére, dhoóñr uggúa emon ó ane. Añáre edún rifuzi aiccé bóli hoi. Ettú yó fa, ettú dec báñga tiyañ yó fa. Ibá sodori kúille de báiyain, e manúic indi eriya. Honnúa di, e ar sudur hodiya, indi ere. In añárar decór manúic noó re báiyain. Ek haddún búl buza buziyére hodún fuain asé diya. In de asé, ói de gujjali noó. Ítara óile ói de gujjali noó. Yián ebbe kini manile goi. Añár boiccá zin bura buri murobbi ókkol asé, inore buzáito saidde báiyain. Añár beçi hailla yó añí ibár mazé uggúa dilam de, beci cúndor gorí ere soille de añí dikkí. Kembor mazé soille de. Aijjó añí de asé acá gorí de, yián de asé añárar murobbir han ókkolor mazé zaibo buli ere sainalot diyére. Buzí faijjó, buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.